Warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya baf báiyain? Gom asó bóli acá gorómor. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Aijja onorár muntu zibá niki UN Secretary General Antonio Guterres or torfóttun Bormálla uggwá hás nomainda mokoror goijjé dé híbaye bosóror riport UN or mazé házir goijjé dé híinor babote buzáiyum bóli acá gorír. Foila sátot zibá niki UN Secretary General or torfóttun uggwá hás nomainda Christian Skinner Bagana hoóde híbare Bormálla bóliyore Secretary General or hás nomainda hísabe UN or ofis Naypyidaw mazé kúli diyé híbaye Arkanor mabolare cán goríbolla ar Bormár mazé zedún conflict asé inor babote solution hondilla de inor babote tuaibólla bóliyore ofis kúla diyé. Ar híbaye goto háilla duijja zibá niki 3 lombóror UN Human Rights Council or committee r boithók asé híbar mazé ziín niki council member ókkol asé hítarare boyan ókkol di baade tarare sual juwab ziín niki asé inore hás goríyore goijjé dé híanore zana giyé. Ar ziín niki Bormár hókumote zendilla niki ehón Arkanor mabolare cán gorónor mazé ham gorér, inor babote buzáiye. Miss Krishna Bagana hoóde híbaye Secretary General or torfóttun zibá uggwá niki report diyé A/75/295 zibá asé, íbar mazé foila sátot mazé Bormár mazé ehón e macór 8 tarikká búth boóibo dé híinor babote hondilla hondilla hálot ókkol Bormár bútore óibo dé inor babote ar COVID-19 crisis or mazé hondilla Bormár bútore Bormár hókumote hondilla action loiyé, hás goríyore Yangon or mazé bicí coronavirus óiye, ziyán niki Bormár dhoóñr town. Ar Arkanor mazé yó ziyán niki laré zoriya nuksanor inor babote hás goríyore boyan ókkol goijjé. Ar Bormá hoóde yián democracy r uzu bodolibólla becá beci zoruri, zettún foijjonto public e hókumot gorí fare dé héndilla uggwá government bonai fán. Híanolla bóliyore ziín niki Bormár military ókkol asé hítarar power ehón aijjó kanun bana de héçe edda hókumot goré de héçe aij foijjonto tái giyé goi. Ziín niki Bormár military thametho asé, hítara lagatar tarár ziín niki kanunor banaibár ar kanun ar bar hón goríbar giya asé, inor mazé yó théngola diyat asé. Híanolla bóliyore ziín niki hás goríyore Bormár bútore zati idda, koumi, honfo zat, hate speech ókkol ar nizor azadir sáte hoói fare dé híinore zoldi tíya goráibolla ar híinoré action loibolla bóliyore híbar torfóttun hás goríyore dhak diyé. Asé zodi híinoré zodi nogoré dóite gile Bormár democracy process ziyán asé yián tíya zaibói goi. Ar Bormár bútore ziín niki héndilla sóiyi action nolodde óite gile, zeén tará niki zulum gorér hítarar kélaf lagatar ódode Bormá hoóde yián democracy r uzu bodolibar honó rasta nái buli hoiyóre Miss Christian Bagana hoóde íbar torfóttun hoiyé. Ar ehón ziín niki Rohingya ókkol wafes zaibar hálotor mazé ehón Arkan Army dda military dormiyanor mazé lagatar larái ókkol ór. Ar ziín niki Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, hítararó lorasora Arkanor mazé dahá zar buli hoi híbaye hoiyé. Ar COVID-19 or dda election ziín asé, inor háloto Bormáye dhoóñr ekkán dda challenge loiyóre samna gorér buli hoi híbar torfóttun hoiyé dé híanoré dahá zar. Ar ziín niki héndilla ehón larái ókkol soler, híinoré zoldittú zoldi tíya gorái, ziín niki héndilla besára boner, híinoré hámaka tíya gorá foribó. Ar yiánor mazé ziín niki Election Commission asé, ítarar torfóttun ó ítara control gorí no fare dé yíanolla kessú zaga ókkolor mazé hás goríyore bút óibar honó mouka nái. Ar ziín niki Rohingya ókkol asé, hítara camp or mazé asé, ar ziín niki IDP camp asé, híinor mazé yó ítarar ekkán honó ekkán safety nái. Ar ziín niki citizenship asé, iínoró honó ekkán sóiyi alamot dahá no zar. ar Ruáingga ókkol lorasora gorí fare fán, ar ítara nizor zagar mazé wafes zai fare de, héndilla hálot honó ekkán dahá no zar, Ruáingga ókkolor wafes nizaibar honó ekkán hálot dahá no zar buli hoi Christian Pagano hoóde íbar torfóttun hoiyé. Aró héndilla mazé azadi sáte lorasora gorón, tarár zindigi ar bar banon, ziín niki insán uggúa duniyar mazé óiloti ore basic right, yáni óiloti foida ói mottor hók fade manúic híinor mazé Ruáingga ókkol hás gorí ore kessú no far buli hoi ore Christian Pagano hoóde íbar torfóttun hoiyé. Ar ziín niki ehón hókumotor torfóttun héndilla hate speech ókkol dedde híinor mazé dhoilla fodhoilla koumor diyan forai feledde héndilla yó asé. Ar ziín niki Ruáingga ókkolore hate speech der híanottun hás gorí Ruáingga ókkol dec sára boni zargói, ar tarár decót táka asé, iínolla yó mosola ókkol beca beci foida ór buli hoi ore hoiyé de hían zana giyé. Ar ziín niki héndilla sual íbaye boyan ókkol diyé, héçe bútore kessúye sual goijjé, ar híinor híbaye juab diyé héndilla asé de híinor babote yó hoiyúm. Ar foila sátor mazé héndilla íbaye boyan ókkol diyé de héçe bútore Bormar hókumotor torfóttun juab diyé de, ziín niki UN Secretary General or report or mazé Arkanot yáto decór bútore héndilla positive action ókkol loiyé hoóde yíanoré welcome gorá zar buli hoiyé. Ar ziín niki Arkanor mazé, Chin Pyine mazé, Kachin Pyine mazé ziín niki mamela ókkol ór híinor mazé hás gorí ore hókumotor torfóttun ar ziín niki military ókkol asé hítara hás gorí ore cántire no saádde ar milmilate bolla, democracy muúmikká bodoli bolla ar tará nize fáisala gorí bolla buli ore hókumotor torfóttun project ókkol loiyé, iínoré implement gorí bolla furafur gorí zar. Ar ehón August or mazé ziín niki dec banai bolla buli ore hás gorí ore Bormare democracy banaibar ziín niki ham asé híinoré cántir ar bálai moksod loiyóre endilla goríyoré hókumote lagatar gorí zar. Ar hókumotor torfóttun ehón uggúa macór bútore, e macór bútore zibá niki elekcon óibo, híba mare hár uggúa zatir nomainda ókkol házir asé buli hoiyé. Aró ítar torfóttun hoódde 30 zonottún aró bec Musolman MP ókkol siyasi parti ókkolor mare, alak alak siyasi parti ókkolor mare hissá loiyé buli hoi Kyaw Moe Tun hoóde hítar torfóttun hoiyé. Ar ziín niki Arkanor moiddé military dormiyanor mare lorai ókkol soler híinor mare hás goríyoré hána finar modot ókkol foóñsaibólla buliyóre WFP, World Food Program, WFP re baade International Committee of Red Cross, ICRC zibá asé ibáre hókumotor torfóttun ejazot diyé buli hoi ítar torfóttun juab diyé. Ar ziín niki Rohingya ókkol wafes far goráibar mamela asé, yíanor mare Bormar hókumote ziín niki bari, yáni confirm goijjé de Rohingya asé, hítarare saik goríyoré wafes loibolla Bormar hókumote dui decór dormiyanor mare furafur toiyar buli hoiyóre hoiyé. Ar 2017 January lóti aijjó ekzon foijjonto dui decór dormiyanor mare far gorá no za. Ar híyanolla buliyóre Bangladecór torfóttun ziín niki dui decór dormiyanor mare razinama óiye, híba mutabek Bangladecór hókumote imandarir sáte gorónnan beca beci zoruri buli hoiyóre hoiyé. Ar Bangladecór hókumote ziín niki Arkan Armyr baza diyóre Rohingya ókkolore wafes far gorónor mare ruki diyé, yíanore hotá bon gorá zouk buli hoiyóre hoiyé de híanore hás goríyoré dahá zar. Ar Borma hoóde híane ziín niki Bormar bútore héndilla fosad ókkolor híinore furaibólla buliyóre moksod híanore erda gorí felaiyé. Ar ziín niki recommendation ókkol diyé, híinore hás gorí zibá niki Kofi Annan Commission asé, híbaye recommendation diyé de híinore yó furafur goríbolla hás goríyoré toiyar asé buli hoiyóre hoiyé. Baade ziín niki héndilla kanunor baáre zulum ókkol goijjé, híinore yó kanun mutabek action loibolla buliyóre, ossó zodi sóiyi mozbutor sáte sobut táke dóri gele hítarar hélaf action loibolla Bormar hókumote furafur toiyar asé buli hoiyóre hoiyé de hían zana giyé, zibá niki inquiry commission 2018 mare banaiyé híba loiyóre buli hoi Bormar torfóttun juab diyé de híanore zana giyé. Ar héndilla Krishna Baganottún baade Bormar torfóttún boyan ókkol diyé dé héçe bútore hás goríyore kessú member state ókkolor torfóttún juab diyé dé héçe foila sátot Japan, Saudi Arab, Germany, Malaysia torfóttún sual goijjé dé hondilla hoilé, Rohingya ókkol izzotor sáte, hefazotor sáte wafes Bormar mazé zai farde, zai faittí international community ttún ki gorá foribó buli hoiyóre sual goijjé dé héçe, zibá niki Bangladecor hókumot asé, Bangladecor representative asé, híbar torfóttún hoódde, ziín niki Rohingya ókkol wafes zaibolla buliyóre héndilla hamor híinore election baade óibo, ar Bangladecor hókumote imandarir sáte zibá niki dui decór dormiyanor razinama óiye, híba loiyóre gorí zar. Ar Bormar hókumote aijjó Rohingya ókkol wafes zai farde héndilla hálot Arkanor mazé no bana. Ar ziín niki Bormar bútore democracy uzu bodolor buli hoór híyan bodolonnán bicí zoruri. Ar Bormar hókumotore dhak diyé dé ziín niki Bormar hókumote inkar gorér, inkar gorér dé híin bon goríyore kobul gorár zibá niki moksód asé, sóiyi dilor sáte goronnán beca bicí zoruri buli hoi Bangladecor torfóttún hoiyé dé yíanore dahá giyé. Baade United Kingdom, Britishor torfóttún hoiyé dé hondilla hoilé ziín niki Bormar military ókkol asé hítara héndilla Kachin Pinit ar Chan Pinit mazé héndilla zai zaiyóre hámla gorédde, iínor mazé beca bicí ocánti óiye ar héçe beca bicí zulum goijjé dé híinor report ókkol faa giyé, beca bicí Rohingya ókkol héndilla moijjé, ziínor niki Rohingya ókkol hás goríyore military ye muúntu diyóre, ara diyóre héndilla hámla gora báiye héçe bútore Rohingya ókkol moijjé dé asé, ar ziín niki Thémoddo asé hítara bút noóibar agottú lotiyóre unilateral ceasefire, yáni ki tará ektorfiya ceasefire gora buli, yáni military torfóttún larái nogoríbo buli hoi héndilla bon gorí didde óite gile ehón Arkanor mazé cánti óibar ekkán alamot beca bicí dahá zar buli hoiyóre Britishor torfóttún hoiyé. Baade zibá niki Liechtenstein buli hoiyóre asé, híbar representative or torfóttún hoiyé dé hás gorí Arkanor mazé óiye dé mamela, héçe kanunor baáre zeén tará zulum goijjé, genocide or zulum ókkol goijjé dé hítarar hélaf kanun mutabek action lowa foribó. Ar Bormar hókumotottún UN or zibá niki mechanism team asé, híbar loiyóre hár ekkán hálotor mazé mili zuliyóre ham gorá foribó. Ar Rohingya ókkol hefazotor sáte, izzotor sáte wafes zonor mazé Bormar hókumotottún cúndor gorí sóiyi dilor sáte dahá foribó. Honnántu dahái faribó hoilé, zetúnor mazé niki zeén tará zulum goijjé ítarare sáza didde óite gile, híyan mani óilde izzotor sáte, hefazotor sáte Rohingya ókkolore wafes Bormar mazé loibolla toiyar dé, híyan añára buzí fariyum buli hoi hoiyé. Baade European Union or torfóttún hoiyé dé zibá niki UN Secretary General or torfóttún report diyé, híinor mazé hás goríyore ekkán buzá zadde ehón lagatar ziín niki manúic ókkol mara asé híin Bormar military ye barái diyé, gura fuain ókkolore mari féler, ar gura fuaindóre nuksan foóñsar, ar iskulor mazé attack gorér, ar héndilla attack goríbolla talim ókkol der, ar gura fuaindóre estemal gorér, híyanolla buliyóre electionor agottú lotiyóre híinore sáf goríbolla, híinor mazé hás goríyore action loibolla buliyóre uggúa assignment alok goríyore hókumotottú lowa foribó. Ar conflict ziín asé, híinore cán gorónor fúañti fúañti ziín niki COVID-19 or time asé, híinore hás goríyore zibá niki election asé, híbare target goríyore buli hoi European Union or torfóttún hoiyé. Baade zibá niki Russia representative asé, híbaye hoódde hás gorí, ziín niki alok alok héndilla hálotor uore sai, alok ekkán decor uore héndilla insáni hókkor mamela buli hoiyóre attack gorédde híinore Russiar torfóttún support nogorí, héndilla mamela híinore cúde dui decór dormiyanor mazé mocorar sáte mozbut gorí ekkán time mokoror goríyore goródde óite gile mamela híin cán gorá foribó. Ar héndilla goródde óite gile Russiar torfóttún ítara modot magedde óite gile modot goríbo. Ar ossú zodi decór, de decór mamala, hé decór torfóttun zodi sual goródde óite gile, héen goiyóre Raciar torfóttun juab diyé. Ar bar zibá niki UN Secretary Generalor nomainda Miss Skinner Bagana hoóde híbar torfóttun ziyán niki Rohingya ókkolore wafes far garaibar sual goijjé híyanor mazé juab diyé dé. Mamala yíanor mazé héndilla elekconor baade far garaibar héndilla acá asé, kintu ehónor mazé Bormaye diyan héndilla muckilat ókkol samna gorér, ekkán óilde militaryr, zibá niki militaryr dá Mogor dormiyanor mazé lorai solér híyanor dá, ar ekkán dá zibá niki coronavirusor biyaram asé yíanoré. Yíanolla buliyóre, hár ekkán dá gorib decólla buliyóre, joldittú joldi héndilla health system mozbut gorónor mazé beca beci muckil ói zagói de, yíanolla thaim lagibó. Ar mamala híin ó joldi gorónor mazé uggúa project bana foribó. Ar arekkán dá aññí note goijjí dé, zibá niki Bormar curriculum, yáni Bormar mazé foraitó de fonna híba mutabek, ehón Koksbazar elakar mazé Rohingya ókkol asé dé, hítarar kemor mazé cúru gorá giyé, kintu híinoré cúru goijjé dé, ehón zibá niki coronavirus biyaram asé, híbar zoriya ehón toitta tíai giyé buli hoiyóre hoiyé. Baade elekconor baade ziín niki fosad ókkol asé, iín zodi lagatar tákede óite gile ekkán dhoóñr challenge bonibó, ar ossú zodi híinoré cánti gorá foribó óite gile fosad ziín asé, iínoré agottún tíya gorá fela foribó buli hoiyóre hoiyé. Ossú zodi fosador zodi tíya gorá fela óite gile UN Secretary Generalor torfóttun Bormar loi miliyóre ziín niki Kofi Annane mocora diyé, iínoré kamiyab goríbolla, fura goríbolla buliyóre ham cúru goríbo buli hoiyóre hoiyé. Ar héçe bútore foila sátot ziyán niki citizenship law zibá asé, ibáre hás goríyóre uzu gorá foribó buli hoiyé. Ar Rohingya ókkolore citizen dedde óite gile hítara dabai ocúd gorí faribó, lekáfora gorí faribó, azadir sáte lorasora gorí faribó. Ar ziyán niki héndilla zulúm goijjé dé ítararé sáza doónor mazé híba yó ódode, ziín niki UN Secretary General hoiyé híba loi, Bormar hókumot loi, ar ziín niki Independent Investigating zibá niki ICOE asé, Bormattú banaiyé dé híba loiyóre mili zuliyóre ham goríbolla furafuri toiyar buli hoi híba yó hoiyé. Baade ziín niki dhoóñr dhoóñr mamala ókkol asé, híinor mazé yó Bormar hókumote zendilla niki bodola ókkol ainné, híinor mazé hás gorí foila sátor mazé kanun hódiyan bodolonor mazé híyan ekkán dhoóñr musibotta mamala tái giyé goi. Yíanolla buliyóre kanun age bodola foribó. Bormar kanun bodolite demokresi mozbut goríbo ni aiti kanun bodolonnan ek nomborot zoruri buli hoiyóre Miss Kristen Bagana hóde híbar torfóttun state member ókkolore hoiyé dé híyan zana giya. Ar ódode héçe bútore Denmarkottún, Amerikattún, Filipinottún, Czech Republicottún, Thailandottún, Switzerlandottún, Indonesiar torfóttun ó hoiyé. Ar Indonesiar torfóttun hoódde Rohingya ókkol ehón dec bidecór mazé hás gorí Asiyar mazé yó sórai giyé goi, beggúnore hámaká wafes luwa foribó. Ossú zodi wafes luwa foribó de gile Bormar bútore ziín niki fosad ór, iínoré niya foribó. Ar Bormar hókumotottún regional dec ziín asé, iín loi mili zuliyóre ham gorá foribó buli hoiyóre Indonesiar torfóttun hoiyé. Ar OIC torfóttun ó ziín niki accountability asé, iínor mazé mozbut gorí tíaibolla buliyóre dorhás goijjé. Ar ziín niki ICJ courtor mazé order diyé, iínoré yó Bormar hókumotottún manonnan beca beci zoruri, kiyólla Borma hódiyan ó ICJ courtor ekkán member de yíanolla buli hoiyóre OIC torfóttun Pakistane hoiyé dé yíanoré hás goríyóre zana giyé. Aññí ar uggúa report loi házir óiyum, zibá niki special reporter Bormalla mokoror goijjé, hítar loi óilde interactive dialogue uggúa goijjé dé, iínor babote házir goríyum buli acá gorí. Aññí ehón video ibá lamba ói zaibói goi. Aññí onorattún eddúr ma bidai sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.